anni sultaniyah, halaka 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 anni sultaniyah. Kekuasaan-kekuasaan, kezaliman-kezaliman kalian akan Allah hilangkan dengan keberkahan daripada kalam Allah Al-Quran yang kubaca ini. Biiznillah, amin. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Wahai bangsa jin yang selama ini engkau memudaratkan, engkau menzalimi yang tinggal kalian di dalam peredaran tubuh, di seluruh tubuh adikku Yanti ini, yang kalian ikut makan bersamanya, dengarkanlah kalam Allah ini, semoga kalian mendapatkan hidayah Allah. Apa tujuan Allah menciptakan jin dan manusia di muka bumi ini? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. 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 Tujuan Allah menciptakan jin, kalian dan kami manusia hanya untuk beribadah kepada Allah. Tidak ada untuk mengganggu satu sama lainnya, karena kita sama di muka bumi ini statusnya adalah hambanya Allah, makhluknya Allah. Berimanlah kalian kepada Allah, sembahlah Allah agar kalian mendapatkan keselamatan di dunia, kesuksesan di dunia, dan keselamatan serta kesuksesan di akhirat. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Berapa orang di dalam badan saudariku ini, adikku ini? Berapa orang? Ada pemimpinnya? Berapa makhluk yang ada selain kamu? Hah? Selain kamu, berapa makhluk yang lain ada? Satu, kamu aja kah atau ada yang lain? Hah? Banyak. Banyaknya berapa? Sebutkan jumlahnya. Berapa? Empat, lima, enam, tujuh, 10, 100, 1000. Berapa banyak? Delapan. Yang jadi pemimpinnya ikam atau yang lain? Hah? Yang jadi pemimpinnya ikam atau yang lain? Ada yang lebih berkuasa dari ikam? Hah? Ada yang lebih berkuasa dari ikam? Ada yang lebih berkuasa? Ikam kah pemimpinnya? Hah? Ikam pemimpinnya. Oke. Aku handak batakun lawan ikam. Aku kada handak menyakiti ikam karena ikam dan aku sama makhluk ciptaan Allah, kada boleh saling menyakiti. Karena ikam tersesat. Semoga Allah beri ikam hidayah. mau masuk ke dalam Islam, mau masuk ke dalam Islam seperti kami beragama Islam, mau? Kenapa? Sudah kayak ini. Apa agama itu? Kada beragama. Kada beragama. Supaya ikam mendapatkan keselamatan. Aku cuman menawarkan, keputusannya ada di tangan ikam. Karena aku handak keselamatan di dunia dan di akhirat, aku pun tahu sabarataan makhluk ciptaan Allah handak keselamatan di dunia dan di akhirat. Aku peduli lawan ikam. Mau kada ikam selamat di dunia dan di akhirat? Bisa berdiam kah? Kalau aku berdiam, justru ikam akan semakin tersesat. Aku mendakwahi ikam ini untuk menawarkan keselamatan lawan ikam. Insya Allah. Maulah keselamatan? Supaya ikam beisi tujuan dalam hidup. Jangan mau lagi disuruh-suruh orang yang kayak ini untuk mengganggu manusia. Pada akhirnya ikam tersiksa, ikam kada nyaman. Buktinya tadi, kubacakan kalam-kalam Allah yang maha mulia, ikam kada nyaman. Tandanya bahwa ikam berada di jalan yang salah. Nah, sekarang aku menawarkan sebagai seorang pendakwah, maukah ikam kuselamatakan? Maukah ikam menerima tawaranku supaya ikam berada di jalan kebenaran, di jalan yang diridai oleh Allah? Mau? Karena kalau nya kusambung bacaanku, semakin ikam akan merasa semakin kada nyaman dan akhirnya ikam akan tersakiti saurangan karena perbuatan ikam. Dan aku kada mau itu. Pendakwah itu bukan untuk menyakiti makhluk Allah yang lain. Kada mampan. Apa yang kada mampan? Oh, kada mampan. Kita buktikan lah. Tenang aja tadi kan. Hah? Kita tenang aja kan tadi. Oh, tenang aja. Tapi minta aku berdiam. Ini banyak saksi. Ikam kada tenang. Kalau ikam tenang, kada bakal ikam menampakkan diri, keberadaan kehadiran ikam. Karena kupastikan kita ini adalah makhluk ciptaan Allah yang sangat amat lemah. Hanya Allah yang memiliki kekuatan. Saat aku meminta pertolongan kepada Allah, ikam akan sakit. Karena apa? Karena ikam melawan hukum ketetapan Allah. Supaya ikam kada sakit dibacakan Al-Quran, makanya aku tawarkan ikam, maukah masuk ke dalam Islam? Ikam mengikrarkan di lisan muntung ikam lawan di hati ikam untuk menjadikan Allah. Kada handak. Oke, mun ikam kada handak, la ikraha fiddin, kada ada paksaan. Sekarang aku betakun, apa tujuan ikam masuk ke dalam awak ini? Handak menyakiti aja. Siapa yang menyuruh? Jasanya. Di daerah mana dukunnya? Kandangan situ. Oh, Kandangan. Tujuannya menyakiti untuk apa? Untuk orang hanya rusak. Oke. Selain itu? Supaya usah kada handak lagi lawan. Tapi jodoh kan kada di tangan manusia. Allah yang menentukan hidup mati, rezeki, jodoh seseorang. Bukan kita makhluk. Percayakah ikam dengan itu? Yang memati ikam pun kena suatu hari adalah takdirnya Allah. Ikam kadada yang selamanya hidup di muka bumi. Ikam merasa bisi kesaktian. Bisa kesaktian ikam dipakai untuk supaya ikam kada mati? Kada kawa. Ikam pun pasti akan mati. Datu-datu ikam pun sudah mati. Panas. Maka jar ikam bisi kesaktian, kenapa maka panas? Kita buktikan. Karena bepander lawan aku harus pakai data yang kawa dipertanggungjawabkan, yang real saat ini jua. Aku kada menyambung bacaanku dikarenakan aku kada handak semakin menyakiti ikam dengan bacaan itu. Justru aku handak meminta supaya ikam diberi Allah hidayah. Sekarang hidayah itu Allah beri, tapi ikam mau kada menerima hidayah itu? Kada mau. Di Kandangan di parak mana wadahnya? Pokoknya di Kandangan kan. Di gunung. kada mau kada bisa, karena kan ikam dikirim lewat sana. Tuan ikam yang menyuruh. Di kotanya kah atau di pegunungan pedalaman? Di kotanya. Di kotanya. Siapa yang memadahakan lawan abahnya yang menyakiti ini, maantarakan ke rumahnya tuh lewat jasa siapa? Sampai inya tahu. Oke. Yang menggawi ini tuan ikam ni, dukun ikam ni lakian atau binian? Hah? Kenapa? Karena inya bisi kesaktian yang bisa menyakiti ikam. Nah, justru aku menawarkan Islam supaya ikam kawa lepas dari inya. Dan inya kada kawa lagi menyakiti ikam. Ikam dalam jaminan kemahasempurnaan Allah. Dan ikam kawa beribadah seperti layaknya kami beribadah mempertuhankan lawan Allah. Dan saat jampi-jampi itu dibaca untuk menangkap buhan ikam, buhan ikam kada tertangkap lagi. Akan aku putuskan dengan izin Allah ikatan-ikatan buhul-buhul sihir itu. Jadi ikam kada perlu lagi takutan lawan inya. Yang ikam takut tuh hanya kepada Allah. Mau? Supaya ikam menjadi seorang hamba yang merdeka, yang kada harus takut dengan tukang sihir, yang kada harus takut dengan siapa-siapa, karena ikam bertitelkan hambanya Allah, hanya beribadah mencari ridhanya Allah. Mau? Mau? Alhamdulillah. Sekarang aku betakun lawan ikam. Yang ada dalam awaknya ini delapan, termasuk ikam. Ikam pemimpinnya bujur. Ya. Oke. Sekarang bawai anak buah ikam yang betujuh itu untuk masuk ke dalam Islam, berikrarkan syahadat. Selesai mengikrarkan syahadat, habis itu kaina buhan ikam kerjakan dengan hakul keimanan hati buhan ikam, sholat menyembah kepada Allah. Selebihnya itu kena urusanku untuk memutuskan ikatan-ikatan buhan ikam lawan tukang sihir yang mengirim buhan ikam yang ada di posisinya di Kandangan itu dengan izin Allah. Mau lah? Supaya buhan ikam kada terikat lagi lawan inya. Bebas buhan ikam menjadi seorang hamba Allah yang beriman di muka bumi. Datangi masjid, datangi musala, di sana banyak jin-jin muslim yang akan membimbing buhan ikam. Titipkan salamku hamba Allah Maulidil Fajri, titipkan salamku kepada jin-jin muslim itu untuk minta ajarakan buhan ikam dengan Islam. Lah, mau anak buah ikam yang betujuh tadi untuk syahadat? Perintahkan dulu, takuni dulu. Mau? Mau. Alhamdulillah. Semoga Allah jaga buhan ikam dalam keistiqamahan iman dan Islam sampai akhir hayat buhan ikam. Aku baca syahadat, ikam iringi, kena anak buah ikam mengiringi dari ikam lah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kami bersaksi bahwa tiada ilah yang wajib diibadahi kecuali Allah. Dan kami bersaksi bahwa benar Nabi Muhammad itu rasul utusannya Allah. Barakallah, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, sekarang aku minta buhan ikam, aku bacakan ayat-ayat pemutus buhul-buhul ikatan sihir yang selama ini bila dukun itu membaca jampi-jampi, buhan ikam tertangkap, tertarik, itu aku bacakan dengan izin Allah kena diputuskan. Buhan ikam, ikam tolong pimpin anak buah ikam yang betujuh tadi lah keluar dari raganya ini dan jangan pernah lagi kembali ke dalam raganya ini maupun mengganggu manusia yang lainnya, karena insya Allah dengan syahadat buhan ikam melewati lisan, kaina dibuktikan dengan kebenaran keyakinan iman dengan sholat, perbuatan sholat buhan ikam, itu buhan ikam sudah diampuni seberataan dosa-dosa kesalahan buhan ikam dari awal sampai akhir. Layaknya buhan ikam seperti bayi yang baru dilahirkan. Sekarang aku minta keluar dari sini kena cari masjid-masjid, musala-musala yang di sana banyak rombongan jin-jin Islam yang mendakwahkan agamanya Allah. Sampaikan salamku hamba Allah Maulidil Fajri kepada mereka dan sampaikan amanahku untuk buhan ikam, minta ajarkan Islam lawan bubuhannya lah. Semoga Allah kabulkan hajat kita, permohonan kita. Allah putuskan seberataan buhul-buhul ikatan sihir, baik itu yang ada buhulnya maupun melewati jampi-jampi maupun melewati angin, melewati makanan, minyak-minyak atau apapun kemudaratan itu, semoga Allah putuskan. Kalaupun misalnya ada buhul-buhul sihir yang ditanam di dalam kuburan-kuburan yang ada di tengah-tengah hutan yang kada mungkin bisa diambil, dibersihi atau dibuang buhul-buhul itu di tengah laut, di dalam sungai, di dalam laut, itu diputuskan semua ikatan-ikatan kekuatan sihir itu dengan izin Allah. Dan buhan ikam jua kada bisa lagi untuk dipanggil, ditangkap oleh tukang sihir yang mengirim buhan ikam. Beribadahlah buhan ikam kepada Allah dalam iman dan Islam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ikatan-ikatan itu sudah putus semuanya, keluar buhan ikam dengan cara dan jalan yang terbaik. Cari masjid dan musala tadi. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. A'udzu billahi samiil alimi minasy syaithanir rajim. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih. Ya Allah, batalkan semua sesembahan-sesembahan, sesajen-sesajen, ya Allah, baik darah-darah hewan yang disembelih tidak menyebut asmamu yang maha suci saat penyembelihannya, ya Allah. Batalkan semuanya, ya Allah. Batalkan semuanya, ya Allah, dengan keberkahan kalam Al-Quran Al-Karimmu, ya Allah. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Awalam yaral ladzina kafaru annas samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma, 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 fataqnahuma, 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 fataqnahuma. Fafataqnahuma, fataqnahuma, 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 fataqnahuma. Fafataqnahuma, fataqnahuma, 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 fataqnahuma. Fafataqnahuma, fataqnahuma, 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 fataqnahuma. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'minun. Yang tadi kita baca auzubillah, baca bismillah, minta kesembuhan lewat banyu ruqyah ini. Bismillah. Tiguk setigukan. Dah, tiguk dulu, tiguk dulu. Tiguk dulu, teguk. Ya, baca alhamdulillah. Handak minum baca bismillah lagi, begitu menaguk alhamdulillah. Yuk. Bismillah. Oke. Baca lagi bismillah. Alhamdulillah. Siap.